ខ្ញុំកាត់ណាសមស្ការអនកាយថ្វាយបង្គំដល់ប្រពុតប្រថុយប្រសង់ចិត្តទីពឹងចិត្តទីលឹកដល់ខ្ពង់ខ្ពស់ឧត្តមឧត្តមក្រៃលីលោកនេះសូមអនកាយគោរពដល់ពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលជួយមកជាច្រើនមានខាងខេត្តកំពង់ស្ពឺមានកិច្ចកិច្ចលើកនឹងមកបានច្រើនគ្នាដែរទាំងអ្នកភ្នំពេញហើយសូមគោរពរំទាវកម្មបាសការជិតគោរពផងដែរ ក្នុងឱកាសនេះយើងនឹងសិក្សាបន្តទៀតទៅក្នុងមហាប្រណិពានសូត្រហើយឥឡូវនេះយើងនឹងស្ដាប់ថាតើប្របាទអាជាសតោនៅអពីមុននឹងគឺមានកំណត់មិនដែរតែខ្ញុំលើកឡើងគឺថាដែលមានពីបរិញ្ញាណនឹងឪពុកតែពេលដែលសោយរាជនោះដែលមិនតាន់ស្ដាប់ធម៌ពុទ្ធចាំចាស់ទេក៏នៅមានចិត្តចង់ឆ្លៀនពៀនគេដែរចាអញ្ចឹងក្នុងប្រសូតនេះបានបញ្ជាក់ហើយទេណាព្រះអង្គសម្ដែងថាសម័យមួយនោះប្រជា ធំក្នុងដែនមគ្គធៈប្រនាមអជាសតោវេទេហិបុត្រមានបំណងនឹងយើងយាត្រាទៅញោមញីដែនវិជីអានេះតែប្រទេសមួយទៀតដែលឈ្មោះដែនវិជីហ្នឹងហើយព្រះអង្គមានបន្ទូលយ៉ាងនេះថាអញនឹងផ្ដាច់ផ្ដាល់ដែនវិជីទាំងនេះដែលមានរិទ្ធធំយ៉ាងនេះមានអានុភាពធំយ៉ាងនេះអញមានបំណងនឹងយាត្រាទៅជីចាន់ដែនវិជី នឹងបំផ្លាញដែនវិជីធ្វើឲ្យដែនវិជីដល់នៅសេចក្តីវិនាសឃើញទេគេថាជាបុគ្គលដែលមានកំហឹងជាប់នៅក្នុងខ្លួនដែលមានកំណត់ព្យាបាទគុំគួនចងកម្មពីវរៈជាមួយនឹងប្របាទពំពិសាកាត់ដែលនៅជាអាមាត្យនឹងដល់ពេលកើតឡើងមកទឹកចិត្តដែលព្យាបាទគុំគួននៅតែចង់ឆ្លៀនពៀនគេចឹង ទោះបីជាស្ដេចគ្រប់គ្រងប្រទេសហើយក៏ដោយក៏នៅចង់បានដែនដីគេដែរហើយបានគ្រានោះព្រះបាទអាជាសតោវេទេហិបុត្រត្រាស់ហៅកាសមាព្រាមដែលជាអាមាតនៅក្នុងដែនមគ្គធៈថាមនីព្រាមជូនអ្នកមកនេះជូនអ្នកទៅកល់ព្រះមានប្រភិយលុះចូលទៅដល់ហើយចូលថ្វាយបង្គំព្រះមានប្រភិយ ដោយត្បូងតាមពាក្យខ្ញុំរួចទូលសួរអំពីសេចក្តីមិនមានអាពាធមិនមានរោគក្រាកឡើងដោយរហ័សនឹងក៏ចង់និយាយថាវាចំណន់បានគេតែអញ្ចឹងប្រពន្ធចាំចាស់ក៏អញ្ចឹងដែរកាលណាជួបពិខុសទាំងឡាយតែសួរធម្មនាមពិខុសទាំងឡាយតើរូបកាយអ្នកប្រព្រឹត្តបានទេប្រព្រឹត្តទៅបានល្អទេការក្រោករហ័សទេឬក៏យ៉ាងណាបានន័យថាបើក្រោករហ័សនឹងអត់មានឈឺទេ តែបើក្រោកយឺតក្រោកមិនរួចអានឹងឈឺហើយដូចយើងអញ្ចឹងណាយើងដល់ឈឺកូនហៅទៅម៉ែក្រោកឡើងអើយអញក្រោកមិនរួចទេថ្ងៃហ្នឹងទៅមិនរួចទេតែទៅមិនរួចហ្នឹងគឺឈឺហើយអញ្ចឹងបបាទអជាសតុនឹងឲ្យអាមាតនឹងទៅក្រាបទូលប្រោះនឹងមានប្រភិយដើម្បីសួរពីរឿងចង់ទៅឆ្លៀនពៀនគេនឹងឯងដោយប្រើល្បិចកលឲ្យអាមាតទៅទូលសួរព្រះអង្គហើយឲ្យ អាមាតនឹងប្រាប់ប្រពន្ធចាំចាស់ថាខ្លួននឹងគឺសុខភាពល្អទេក្រោកលហាអីក៏អត់ឈឺអីទាំងអស់ហើយឲ្យក្រាបទូលសួរយ៉ាងម៉េចដឹងនេះទាំងបានបញ្ជាក់ថាចូលក្រាបទូលសួរយ៉ាងនេះថាបបិទ្ធប្រងដល់ចម្រើនប្របាទអជាសតោវេទេហិបុត្រមានប្រេតបំណងនឹងយាត្រាទៅញោមញីដែនវិជីព្រះអង្គមានបន្ទូលយ៉ាងនេះថា អាត្មាអញនឹងផ្ដាច់ផ្ដាល់ដែនវិជីនឹងជិះចន់ដែនវិជីបំផ្លាញដែនវិជីអវិនេះប៉ុន្តែបើព្រះមានប្រភិយត្រង់ភាកដល់អ្នកយ៉ាងណាត្រូវអ្នកត្រាស់ត្រាប់ត្រង់ត្រាប់យកពុតឯកានោះឲ្យជាច្បាស់ហើយមកប្រាប់ខ្ញុំវិញនឹងថាអត់ទៅខ្លួនឯងទេឲ្យអាមាតទៅឲ្យអាមាតទៅក្រាបទូលព្រះអង្គថាចង់ស្ដេចប្របាទអាជាសតោនឹងឯងចង់ទៅឆ្លៀនពៀនដើម្បី យកដែនព្រោះគេនឹងយកប្រទេសគេនឹងតើឈ្នះឬក៏ចាញ់ណាមុនទៅនឹងទៅសួរព្រះសិនហើយព្រះណាទៅដែរទៅជាខកឲ្យទៅរត់ទៅរកកັບចាក់គេដើម្បីឈ្នះចាញ់មិនបានណាហើយប្រាប់អាមាតថាឯងចាំឲ្យច្បាស់នៅបើព្រះអង្គសម្ដែងថាម៉េចយកមកប្រាប់យើងវិញហើយអាមាតនឹងទៅទៅតាមស្ដេចថាម៉េចទៅដែរមិនតាមស្ដេចក៏បត់កឡើយអញ្ចឹងក៏សំដៅទៅភ្នំកច្ចកោត
Tại đó hai nâng nhầm dây cắt cắt cho bà bà ông xâm đáy tận đáy mà vinh tiên cả nông nâng á. Mà này thả mát nâng tại đó bà bà chăm chá hơi cả crap tu thoai bằng cung rẹt tệ ai hái con này dê tam biệt đè sạch đạch nâng ao tới xua nâng ai. Tại ta ta ư nâng tự nhầm nhị đàn vị chi nâng bàn ọt. Đó ta xua chẳng bà ông ạch lai thầm mấy thầy bà ông bà chết miên một tu cho mùi bà nằn vinh. Bạn ạch lại tên này anh ta vô bà tế nâng bàn mấy má ọt bà vô làm dây đo nâng đi. Nếu bà ông xâm lại tầm mấy. Xâm mấy nụ ấy bà non miên ả chúc thất nơi ông bì kháng krau bà miên bà phì cầm bông bọc phát thoai bà ông. Bà non bà mra bà lọ nó tên. Cứ nụ bà miên bà phì trông trác nâng bà non miên ả chúc thà. Mà nế ả non nẹ bàn lưu thà bụ sạch đách đàn vị trí miền ca bà chung khá nê rươi rươi ca bà chung khá nê đòi chá ơn đôi chá nê đá rứ bà non kà tù thà bà bà ông đòi chá mra ơn khi em bà ông bà nữ đầm nâng đi thà bộ sá đạch vị đàn vị trí miền ca bà chung rươi rươi miền ca bà chung khá nê đòi chá ơn đôi chá nê đá nè bà non kà chá lai thà bà thà lọp lươi chăng mên cứ thà lọp thà đàn sạch nâng cơ thà bà chung khá nê rươi rươi bà chung khá nê tràn tiên mên bà chung tập bì bánh nẹ đấy bà nê thà bà chung nẹ mộc nẹ ca để trai ca đặc nông bà tê chết một trai thà nạ thông nhàng nà ná cứ bà chung khá nê rươi rươi chẳng ọt mên ọt bà chung đi ồ tiêu hòa thà đôi cà lai mê chồng đô dương chẳng có trai bà chung nê rươi rươi đá nằm bây ấy nằm bây khát đập bà nè đăng thân hiệp ca nằm bà mấy khá ông bà xạ mấy khá hoài trai đọc xa ra dàng mấy đồng bây thơ mấy đồng bây ở về rung rương đồng bây ở chùm ra hơn đồng bây đọc xa ra ở toàn bê về liền chẳng chẳng bà ông trông xa lao cho môi bà nón vinh thà mình yên là nón bà bộ xa lạch đàn vị chi miên ca bà chung rươi rươi miên ca bà chung khăn yên đòi chá hơn ở cả trầm ná mình yên là nón xích đầy chùm ra hơn tay miên bà cót đọc bộ xa lạch vị chi xích đầy sạp xôn mình mên lại ở cả trầm nọ ok nè bà ông xâm lai tìm mùi chấm lại tìm mùi sẽ đạp vô lết nhé bà ông xâm lai tha đai đai bị chi nữa cơ tha mình sạp sâu nữa không khả nạn đấy bà chung rươi rươi hay bà chung khả nạn tráng hay ca bà chung nó cứ trong xâm lai tôi bà chung cho mùi mình trây để ca thân nạn được nôm thì ông nó chung khả nạn ở tráng nhập nhọp tới hay miền khả nạn tráng bà chung nữa anh đại chỉ ca bà đoàn mà tệ dụ bò nâng ca chui bình đất bị cướp bị trả nợ, dùng mặt tệ phe trả hơn. Bạn đây ta sẽ đánh những ắt ắt nằm ắt tận nào mắt, rước của mình chia đời xa luôn ai ăn, ta luôn ai chết đại tệ. Bạn đây ta treo sông dùng bò bị phe xa cái này, không khả năng để dùng bò bị phe xa cái này nó chưa tha xa một kỳ được ắt. Sắm tay lừa thò xa một kỳ, nè. Bạn đây ta xa một kỳ cái này, treo bà chung nữa bà trai dùm rách thêm mấy cái miền ca xa một kì khá nét xa nào cho mùi khá nét ọt bạch mục khá nét tầng nào thì chẳng ấy đẹp ọt xa nói thà bà miền chẳng sẽ cái đây rung rương tay miền ai sẽ cái đây sạp xôn mình miền lại nếu bà ọt xua bà non chẳng tới hay bà ọt xa lại bà non chẳng mình hay mùi tiết bà ọt xa nói thà mạch mà nếu ọt non nẹ bàn lưu thà bộ vị trí sát nữa ngay bà เปลี่ยนคะแนนประชุมปรุงปรุงเปลี่ยนคะแนนเลิกเลงประชุมปรุงเปลี่ยนคะแนนทั่วกันขนมได้ไปจีโดยชนะได้หรือยังประมาณนั้นบ้านชายตาทลับลื่นจังไหมทลับลื่นจังจังพอสมัยตาบ่นจังอ่ะจังนั่งไหมบ้านในตาปรุงเปลี่ยนคะแนนประชุมตัวยังท่าแล้วประชุมกลางยังไอ้มวยปรุงในประชุมไหมนะประชุมให้ปรองเปลี่ยนในเป็นน่ะได้เลิกเลยองประชุมวันในชอบประชุมเมาหน้ายังกำหนดคะแนนแต่นะอ๋อประชุมปรามเมาหรือกับใบเมาจังปรองเปลี่ยนในประชุมเป็นหนึ่งเราโหดเราจบประชุมเมนประชุมตึกบ้านเปียกได้กล่าวได้ใจอ๋อเฮนั่งจังสมดาวจังนะคือประชุมนั่นคือในปรองเปลี่ยนคะแนนประชุมหนึ่งบางสายตาปรองเปลี่ยนในประชุมให้ปรองเปลี่ยนคะแนนนักเก็ตองประชุมหนึ่งมาทางแล้วสมรัยท่าแล้วยังเลิกติดได้ท่าแล้วก็สร้างประชามเจ็ดใดปัตตาประชามเจ็ดใดแต่ก็สร้างเสร็จโดยยังตมือปรุงบัญชังก็สร้างมหาปราสาทตมกอลปตรูปมใบมือบุญปอนพระองค์ในกระโปรงเรียบจอมตีตัง
Nhưng khi ta chọc đây bị khổ đạt được tiếp anh chẳng. Chẳng cảm ơn bà chung tha xâm rạch phơi ca nghe nâng cứ bà ông xâm rạch ta prôn priêng khá nha. Bà chung hay prôn priêng khá nha. Xâm rạch cái ca nghe để không bà chung nâng bà chung tha mách trời phơi hình chẳng. Nâng đài xâm rạch bà chi nâng bà ông bà chạy tha mạch tính. Bà ông xâm rạch ta bà xâm rạch bà chi nâng prôn priêng hay prôn priêng lực ông bà chung. Lực lên mà nâng chốc bà chung. Ông này bà chung ta chọc trong đau mà mình đau chào ông bà chung. Ất cà rộng, cực cà rộng chẳng thế nó. Mà hơi prôn bình nó không cách. Đang bà chi nâng cách ca để trực phương nó không bà tê chiết nâng chẳng mấy. Cứ prôn bình ăn bọn chẳng. Nâng bà ông sắp đây thầm mấy. Mà nếu ăn nón. Né. Bà sắp đách bà chi prôn bình bình nha bà chung. Prôn bình nha lực lên ông bà chung. Prôn bình nha thuê cách không đang bà chi. Ở ca trầm ná. Nè ạ nón, sẽ kể đây châm ràng bà cót đọc bộ sạch đạch vị trí sắc. Tài miên sẽ kể đây sạp xôn mình miên lại ọc ca trầm nụ. Dạ, ọc tập chung chăng thôi, chăng cứ rong rương là hộ đó, ọc miên sạp xôn thì. Chăng, à mà nó bỏ ngọc tiên sạch đạp mình tên á. Ta ta tự vay kê chân nha rìm chân nha. Bà kê bà rộng bà kê bà chung nha chăng thử mệt tự chân nha. Bà kê bà bà ông sạch ai tha, rì rong rương ọc trầm nụ nâng. Bà này tha ọc đồ liê tên nà rì, chăng tự thử mệt cầm bà này. Tại bọn ọt bà chạy nữa, bọn ọt bà chạy bì sạch sạch ca, hạt ca để khổng ca cực cực bà tê tiền. Nếu chọn bà chạy tha bà bút chạm chá, bà ọt mình xâm đai xâm rạp tê, nẹ bù tê. Bà ọt xâm đai xâm rạp của họ, bà bà chết xâm rạp nẹ cực cực bà tê, để trời miên trọp. Để bọn xâm đai tha, cực họ trời miên trọp chăng ná. Sẽ đây sốc bọc cực họ miên buôn giang. Cứ tì mùi miên trọp xâm bát hay chạy thầm miên tự tiền. Chế bàn chạy trọp. Bà trọp nâng ở trầm trừ. Bàn trọp hai mình dô tà linh là bàn xây xa răng. Ý nà này thế. Cứ bàn trọp mà nâng. Bọn bà chị ai ta tục phía phía xa rạp rô tà tu tiền tiệt chạy đàm tùn. Rồi trọp nâng mà tục chạy thức đàm tùn hai xa rạp một châm miệt đà bị đà bất phía rạy dư xa mây một châm khuôn ái. Nâng chế bàn chạy trọp mà bình bôn cổ xó nâng tục xa rạp miên tục thù rẹp. Nâng là trọp nâng cứ trời tờ rô, dường chưa cờ hò, ọt bàn thì. Hãy bọn sắp anh thì tâm hãy sức đây sọc bọn rò mấy. Chạy bàn cho, bàn trọp hay chạy bàn chạy trọp hay mấy tiết. Cứ ca nghe mình miền tổ, bàn này thờ rô trọp bọc gọp đòi thờ. Dường ọt tờ rô đòi lộ chùi nhìn đô, một đứa chùi nhìn đô cứ đương nhiên. Rô xin lộ ọc bột rừng mùi cờ tụt phương bạp kê kênh bọc bàn cho bao pin là nây ọt thì. Bàn này thờ rô bọc gọp đòi thờ, cứ ca nghe mình miền tổ. Đọc tí bún, cứ mình chụp bẹp nó kê. Dương chưa cờ hoa nó, và chụp bẹp nó kê. Lộng ba ai tiền. Vì bụi mục bụi kai lại bòm côi xa ma thịnh côi côi ôi. Anh ai chụp bẹp chết đọt ca prạ kê tiết đấy anh. Tăng tờ rồi nà, ba này này nó bây bóng ca prạ kê tê. Chụp bẹp tình yêu kia, chụp bẹp ai nà này chẳng khoa là nâng chẳng phá ông xa mai ta công chụp bẹp kê. Tại tam là tập hiệp được luôn thơ tự bàn. Bà chụp bẹp kê. Không cả này nà, đại miên là tập hiệp xong cái vinh. Nâng chăm chụp bẹ cho, đôi dù mà rô xí tới thời gian miên nâng bán ọt ấy tì. Tại bà ọt miên là tập hiệp xong cái tì, công tư chụp bẹ cháy kê dùng một chai thì nâng bà ông thả ọt miên sẽ đầy sọc tiền nâng hông. Chẳng bà ông xâm đáy, xâm rạp cổ hò, xâm rạp bị khóc, bà bị khóc bánh sẽ đầy sọc bà cổ hò, sẽ đầy sọc bà phá xong nó trông nà, nâng nghe. Ta mà mát đi. Bọn ông xâm đáy thả sức đây sốc rồi bọc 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 chết cứ ca lẻ. Nê khẩm mẹ. Lẻ tăng ọ, lẻ tăng kẻ lẻ. Lẻ tăng ca dô bọc bọn côn. Lẻ tăng ca rộp trọp xâm bát. Lẻ tăng ca trong bàn mục mọt xây này nây nhây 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 làn thầm mây làn cháy đôi kê ọt mên tê. Nâng sức đây sốc bọc rõ. Xế sức đây sốc bọc bọc chết xê. Bọc bọc chết cứ bọn ông xâm đáy thả nê khẩm mẹ cứ ca lẻ. Hãy bỏ ớt lẻ tế, bỏ bật bàm chạy dưới ớt cao tế. Ở lời ta thưa sử mà thị đôi dương chăng khơi nế. Thưa sử mà thị chăng chanh nế xãi. Mà bị dương rô trọp với lũ vô lệ lệch vô lệ cao. Chăng bị khẩu xong ớt trời lũ vô lệ tế bỏ rô đói. Đói cỏ hoa kê chân châm hai. Né. Bột bò sát châm hai. Mình trời ca rô trọp ấy tiết. Mình bỏ bốn câu này ná. Nâng kết cú khai cái xong chạy trọp ấy ná ớt tế. Chăng sẽ đây sọc phá phá xong nâng cứ trăng lẻ nâng ai. Bỏ ớt lẻ tế ớt sọc được nế nâng. Chẳng bọn ông xâm đá anh to tiệt cho mùi nâng bà nón tiền. Thả mạch, mà nế à nón. Nẹ ban lưu thả bộ bạch chi sắc. Mình bà nhặt chạy bạp. Để bộ sạch bị đá ấm.
mình ban bản nhát mình ban đọ chấp bắp để ban bản nhát rồi hơi căn tam bật tam chấp bắp để đai vị trí vì bồ ran ban bản nhát rồi hơi dạng đôi chân này đại rứ nâng phải ao suôn chẳng phải nón chay ta lư chẳng đại lư thao sắp đặt vị trí nâng à đấy mình bản nhát chấp bắp thay mày thế bảo sắp đặt bị môn bản nhát chẳng mấy cứ bản nhát chẳng hơi hơi còn mình đọ mình đánh mình say đọ đồ ấy đại pro ấy pro đại bị môn môn để cướp cướp bật tế bán miền này ta sẽ đại chẳng on miền bắc bị sao rồi hơi chẳng ca cướp cướp bật tế để ban rong rương nữa ngà cứ bật nhát ban là o và xa hơi ban bật tế nâng rong rương hãy trong bật chợ tha bật đôi bật chợ bán dương ai tha thèm thôi để tam sáu mai ca bị lìa lấy ai thèm thôi kha chẳng bàn bà ông ăn được đập ra nón thá bà ông bà nhặt sẽ khá bọt nà đầy mần sơ chăm bạch tế nẹ đọ chanh khá khá bàn đài tại bà nón ọt đọ nâng bà ông chăng được dễ bị đàn về chi hay bà ông nâng priệp thiệp bì rừng thô để bà ông bà nhặt chẳng bò bì khóc tình lai nâng bà ông priệp thiệp chẳng đôi khá nẹ đài bà nây ta ở vây đầy lọ trâm trâu hay cầm đọt đồ ở vây đầy đi chùm ràng hay bà to ca đi chùm ràng nâng tiết tư tại thèm thôi cho láng ai khôi bà giáo quỳnh chẳng bà bà ông bà chạy thà bà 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 chí sát mình phải nhặt cho bà đại sát đạch bị đơm để bà bà nhặt hơi hơi mình thèm y tế hơi còn mình bà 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 khâu cho bà nâng đài bà này bà bà tam cho bà nông đài bà chí bì bà ra nâng hơi nâng ạ ọ ca trầm ná mà nê anon sẽ cái đây chậm ra hơn tai miệng bạc cát đập bụi với chiếc sắt sẽ cái đây sạp sôn mình miền lai ở cả trầm nọ hay mới tiết bao giờ tham ấy mình nè anon nẹp ban lư thả bụi với chiếc sắt với sạc ra cột rọp am bôi chia chấm bụi với chiếc sắt đại miền với chuẩn tra hơn chiêng đại cua sắt đập chia bụi sắt đại miền với chuẩn tra hơn đôi chân này đại rử nị cái trong bệnh triệt tiền bảo dưỡng để dễ bị bạch chập bàn đấy trong dễ thả để mình lúc chập bắp tầm lọp họ sẽ đánh môn tế để sao chập bắp nâng về lọp và sao khởi chết đã ăn vọt to tiệt tử hơi môi tiệt đấy trong bệnh triệt thả trâu cờ rụp bôi chia chấm bùa mà hạt sập để lột ban miền bọt bị sao miền phải chuẩn chán lục miền bọt bị sao hay lục ban bọt đau này nằm prap giang mách cái thôi tam chân tử nâng chân dễ thà đôi chỉ dân côn trao bùn bô vuông từ cầu dân to nè chân nè bà bụng mà đai dân lực môn nâng lục thôi ban lo hơi dân prang prai cướp tam prate bắt tam ở bụng mà đai dân để bọt đau nâng tử